Мэҥэ Хаҥалас улууһугар литература сыла түмүктэнэн, киинэ сыла саҕаламмытынан ааҕылынна. Быйыл саха киинэтин сайдыытыгар улууска үгүс үлэ барыаҕа, биллэр киинэ режиссера Аркадий Новиков айымньылаах үлэтин салҕааһыҥҥа, үйэтитиигэ болҕомто ууруллуо. Уонна сыл биир күүтүүлээх тэрээһининэн киинэ фестивала буолуоҕа. Гульнара Лукманова кэпсиир. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ улуус салалтата, нэһилиэктэр баһылыктара, культура үлэһиттэрэ кэлэн ыалдьыттаатылар. Литература сылын түмүктүүргэ улуус үрдүнэн бастыҥ үлэлээх библиотекардары итиэннэ нэһилиэк баһылыктара анал номинацияларынан наҕараадаланнылар. Улуус үрдүнэн бары нэһилиэктэр туора туран хаалбакка дьаныардаах үлэлэрин түмүктээтилэр. Быйылгы киинэ сылыгар литература үлэтэ эмиэ салҕанан дьүөрэлии ыытыллыа. Киинэ индустрия, культура хайысхата буоларын быһыытынан уонна бу библиотека бэйэтэ итиннэ бииргэ үлэлэһэргэ бэлэм диэн этиэхпин сөп. Онтон киинэ сылын арыйар үөрүүлээх түгэнигэр аан бастаан киинэни хайдах уһулалларын туһунан миниатюранан саҕалаатылар. Киинэ сылын бэлиэтин Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир биллэр продюсерыгар, режиссеругар Прокопий Федоровка үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Бу сылга элбэх интэриэһинэй үлэлэр Аркадий Новиков үлэтин салҕаан Тыа сириттэн тахсар киинэлэри киэҥ эйгэҕэ таһаарар соруктаах итиэннэ кинофестиваль ыытыллара күүтүллэр. Улуус нэһилиэгин эдэр ыччатын талааннаах дьонун таһаарар сыаллаах үлэлиэхтэрэ. Былааҥҥа саҥа киинэлэр бааллар, ону таһынан онтон улахан кинофестиваль оҥоһуллуо, манна хас биирдии нэһилиэк Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэгэ барыта кыттыаҕа. Онон улахан эмиэ бу бэйэбит тыа дьонугар малобюджетнай кыракый киинэлэр, эмиэ тэттик киинэлэр таххыахтара. Маны сэргэ үтүө үгэскэ кубулуйбут культура уонна спорт эстафетатын 60 сыллаах юбилейнай бэлиэтин чэрчитинэн киинэ хайысхатынан эмиэ кыттыахтара. Киинэ хайысхатыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, наһаа элбэх үлэлээбит, хамсаабыт дьоннордоохпут. Ол дьоммут аатын сөхсүтэн, бу дьон норуот билиитигэр таххарыгар үлэни ыытыахтаахпыт. Бу курдук быйылгы сылга киинэ хайысхатыгар үлэлиир дьоҥҥо үрдүк дабайыылар күүтэллэр. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.